man, you get nervous just to me. But Anna, Sheila, that's all right. I mean, you ain't a big deal. Do you also hear to Anna, June? I'm a man, I'm a girl. Peter Rovinik. Is the world of my mind in you? That's tough. Couple of the maids. That's a thing, girl to social workers. It is sure better. Yeah, she found you Lord from my house or radio. You Sam, she'd a branch in her Sean. That's a thing, freedom of the press. Oh, for fluke's sake, maar why in Barney for sure? No, be Emily Birds of vision. You'll earth see on the niche and eating in shit, maids. Yeah, well, I'd lay been able to find a muscle to down the curty. And you was like in a fight that could be in the tablets and organic. Just scream them. Come on, second sugar and push your fat heart. Yeah, there's a some time never know the master doing that one there's meeting to it. Okay. She Jason McGarty used the gym position. I was an extra sugar heart, made a fair millions of heart here in the yoga. Well, to my roar of the one lad. It's come as a zoula lads. You couldn't have the shackerbshin roada. Well, I think I'm you do the cat all them waffle. Hello. Hello. Hi. Well, Sean Temple. Do you hear nothing, Ken? Maggot. You shouldn't be on the house, Hosta. Ali. Sean, for no to go to Valley Murding to play that. Cínte. Margelation bland Hogal so. Céir faoi? Clushim go into an tea Hogan to the Hogan and North the Lanav. Tóg ré, cén ógna. Oh, no, be ligging chart and not full scut. Ní rá is mar Harlín sé. Relic on. The Lamley Bochton or Bastach Reeve. Ah, sí sios. Ach, ní gá go méid sin a chunsteach le bhór. In Lenim day, Sean, tá dine curra an. Tá cínte faoi seo? Schneider Colin agus vexige sin. Ali, really, ní leanach pisróga. Sean, tá London de fisha. Okay, fiú matá sé fear. Tá Gary sin comór déad fao na tí Hogal timpeall orthu. Oh, I can't stay. Vech na hoig na scaper foot, ach ní ver is curna na te van. Ben na tógáí an ann bailach a aimsú ná bí bortha faoi. Tá an bortha fé, agus dír mé méidselat. Díanna san na héna ar ma chumas chun stoppa chur leis a tógáilsa. Look, Ali, tá sam nach bhfuil rudaí a gcuil róháis le tamil. Ach ní cúiseach maithí sin le bheith géirí planan na gcuoine eile scris. Sean, níl é an chun mo chail persan de húirtisteach sa scéal. Look, Ali. Sean, níl dead an scéal se cloiste go go fáil. Tja, súpchuite, ha? Agus capra go te. Níor áirda me capra. Níor áirda tú capra. Cé lei se seo? Níl is am? Tusa dair Jack. Vanessa, tuir síos go mar sin le a le bála sú. Tom, ar áirda tú sa capra? Oh, Jesus, tá chola hort na freisach an bhíiseach an am nón. Jack, tóg ré. Tóg ré, is ce chuine na mar sin. Arí man os clop an seo cains fó. Well, ní arim roch an póiseach mé héin nach. I bro chola hort á. Roi daoine toisc an ráfna. They're just friggin' Brandon Jackson. Tá mis réil le warú. Ar lein sé géir an mil na cort sa fao hela hort. Could you pick curtain, all right? Dé tá rá, híla nach anar be eile rólas ag ag Vanessa. Clan súsa Vanessa, tá góú Vanessa. Tá mar rálat, an céidir eile rion sé a mis go. Vanessa, tá couple of barrel hés an sin le lena sús le a head. Cé dúirt me leat? Oh, Vanessa! Jesus, shocking away! Mis is cúsa seo, ba? Just dear the ancient the chuid ebre. Céir tá carrascuit? Ag go buinte seo tá chola hort in a freisach, sinna tá carrascom. Céir go díach atá na freiseach? Vanessa, ní inis, right? Tá oberle zan. Well, ní mis bhééis a dhéana. You what? Ní bhaid mis rás go go bhilíon tá chun na stáile a dtíach sibíalte. Vanessa! Just ní hagam cytí, bod y go castalish, sy'n na bod i'r doi siwsi. Se leis, ach ní féidir ligad ar té Hogan to náta ar daoine curra. Gydé. Tá oigan an agus tá Seán na géir géad a réba agus té Hogan to nuasara. Rydym nhw. Tá sé fír. Gael siw bod yn y tardam, because da nath dal yw wrth yn sy'n. Ná há mar rálet. Wat mae Jenna gwyl y mawart. Ta mae taciad syg y cybi. Cadéile Venezuelis. As fi sien ond ta mae dy tynerin ar fydad ta i fyny hen o gytl am ac. Tá sa gum go raibh ach A hanes dy siag ei robog taciad dy wyt. Dyna nie yn nes tiad wori yn nhw. tá sa gum go bhfuil. Ie, gysio dy hans.
Bhí Seán anna bhacham, ach tar daoine fear ní siad am héna go són. Oh, so it's going to be hen in the shibai. Ní néá rá go man éair. As much as I see you, but you go while I share no book support with it. Bloody typical. Tá mé rá at a bhirní, Tá mé ré leis an gafaí. Vanessa. Bair Jack go síos ar blúna a gáil leiscail sa le rocky mé rascatí an kipsin. Ja, wel, cagad rudins carésco. Beth go te wegnach ní Dylan nuair kids. Get real, Bernie. Well, ní bach sad. I mean, bhí sé anceanúil ar báiste chéna. Ná bhí a chuir depressionar. Here, fan go si tú. Bhí mé muit Andy a go deir seachtainna. Oh? Hí le go méid tosa trééis rá an bhfuil aithna ar. Dúlt me leat nach bhfuil. Ach tá aithna ag ar de chlána lig, agus deal an scéal deir sé gúil siad go haní as. Ja, wel, cíns mar sin tá sé go me bhescasús le duine cíns eile. Bhil cin fá go gomach sé scéal mar sin. Ceirtá cheilt at a bhirní. Come on, scuil amach é. Níl tá dáin. Nís a go bhar sin cedfí bhil te cains. Nís ach cear hosa a bheála le scéalta. Agus rémas Vanessa, cheam me gur tosa go amach le Harry. Níl mé ceangalta le aine. Fós, ar ein chuoi. Oh, hi, Liam. Hiya. Hey, Tariq. So, Vanessa, mal het paint nu? Mal in de dagna? Irin si díobh. An dá turtle dove. Ha ha ha. Go dé video. Ceann gurm a bheith. Bhí. Babe, tanam there. Bhí an ceart an. Cheam me go cean gras freisin. Yeah, well, dúirt cóirí me cheart cholach an eiceil. Ah, well, má cheap an cólín go si go má. Tá a scéal, tu nach tuscobar inne. Ná, scéal fada. Enjoy Bernie dit frí. Ronnie fága mi sibh. Bhí glán deas agaí. Fáin. Tlán. Lá má had. Well, Taig. Huh? Agus áit gofuil uigen na limbo san airí sin? One in limbo? Yeah, sharpwood. Well, bhí cuairtear amsar maidin agus bhí sí ar buile faoi. Agus cehí an bhean bhór se. Ali? Ali, an bló in sin, in níos as Paolo cinnta géirí, be sé éasca go leorí sin na hiúnú. Yeah, well, daring bhfuil takeíocht í ó bhaoine eile. Ó, sníl am rád, meán na gcuireach, leanachta chéile. Yeah, well, tásúlam nach chuirte teachar ar gcuid planine. A bí chi míorta cheáil. Tá go sé níos múna Ali deireach chu lean ar gcuid planina. Háin ní sé fós a caint, ar a tógáil an orta leanamh. Pligi bin nach beach? A dúr códin a féidir tá a thugáil san áirtin go deo, as tála speisialta sin bíoh sagaí. Gaidir cogann sé héire. Bhfuil éon áit réon fáiste a Corán? nó réon chláán a bhfuil páiste le Corán? Wel, ní léon na am héana réhanach. Níolalas wathe cólín arab. Well, I know what an talach. Specialta sin beidir go nach muid tourist attraction is. Go maithe déirí be. Ag gear a bheith thar an cuairteidirí go dtí uan í limbo. Go do go dtí sína séir go na créatúr bocht. Láir mé héin leis sémas fin tala. Parliament na mána bheith ein. Má leanan am rár mar se. Cé tíana iste se ríist? Bhí gur a castal le mí a thuúín lote hain. Shh. Níor do cuiir go teach go fóil. No, ní rug. Agus ní hiúrach marad. Cenúair a higus tas nach fáilte berút a rostnarán. Ní antá le sa méid nuharna. Tá beidir go na caní antócailm. Ja, wel beit nach midis leach a tókilet ga meach sa op tuide fi de golwe. Is geen cooler chéine go mar goin? Beit gole cooler kennen, ach ní de stair kennen. Moet le scéala an war mar sin? Ní mis gan tedra. Far gear nach sliggach tala. Hiya. No, Jack. Lá voor nog wel. Gosh, for right. Well, ain't lemons, are they? Lemons? No, you don't come for Ken. Oh, well. Tadalowitz? Neil burning now. Good mind. Inis sin níir ní roh. Andy, tobbelut in amse. Ní hín síl sibnach go té chealinn an ídni. Ja, wel, wacht, zet ze vision is nog machs. Het is te gimmert na Sraith an se. Legart a bharnaí. Inis gan síl mór céu hain, agus cen gwyl tagam sa le.
Bernie? Andy? Lo, Katrina. Katrina. Slán. Slán. Well, Bernie, mark will Anna Martin. Happen go to Henix Latch now word on the yellow. Ní romad ach kains. Kain's kain's on. Angela, let's don't turn out a gober or lua. Jannik Loga. Bhín ceartar fáilte agad. Run se maitu. Sníirne insiad tá taobh choras me bheorla na haid seafaide. Can chuí? Tá sé dálam chur síos agus a tarint an nuairtarm. Had lim rud a bíanú ceart. Seanfort céan na gúlis. Tá deanna bhfuil me hiúil sa chláigin. Aine annachhfuil me marú tarsa. Hanú tá samsa se. Me deanna gur haman na bhálar fé coppla leile scríiste go lacu. Brenn, sinna an flein go dúbíchsat. Bhil be sé jazzfuin ar fé coppla le. Tuair sé de sé teachta a théine ríiste, gus bhuasa go a héin. Testín brisúid bhain áitseir écham. Ní dhéana sé dochar a bícabí. Bhuasa go a héin. Déit an dúir tú sa máireach bhile. Aine na bhíal ar bheisteilecht. Wel, nín me gobar máireach náú máireach, scedal bhecha súla. Ó, bhí sé ionta cholad ar bheith go mar a toras. Right, tá sé sin sacraí mar sin. Bula mú bór máireach mar sin. Right. Míhal, ní feidir bhú. Bhut is in na ríre? Tuige? Ó go déh a haig. Ha, ní lí mí bhem sa bhí haig, ach gí not sa scélín bag cínteach. Ní mailam sé seo Haribí. Tú héin agus Angela I gymach sos go duna ngálaí chéile. É, dain. Stel tún ru da? So, benelle han tú abel rofe, go das dén cólin ó cúrum da hais ag an profisiún tón ledsan. Tá chas na mar se anna chasta, Ellie. Ach, a hénéad ná, so go go dia bhac cons mar a bhí sé riimiise. Well, ní mór doing bheith cuaach, sinna méidir dá mé rá. Yeah, ach ní mis an tail dina ha falling to nuise. Ach Tom agus Jack agus Owen cho má. Ach tuigim sin go má, Ellie, agus tá me gobre. Ach camid bheith cínta go níirne. Ach déna tú a dhégan fé. Déana mé mai dhéhil. Ní bhaid sé bhád, Ellie, go dtí go mai chuilehort socrathe. Nis, éon dul chun cín ar gurt na lenah? Yeah, ví a kaint lei seán ar maidin, ach bar bheag na dhéh mar an count dá chéile. Ja, tú héna go seánna dreid? Yeah, bhí sé just go henis. Well, céir faoi dá bhuaich mu amach céir de ceapan an bobbal a gotina faoin scéad. Agus séteach an tódach ar fadar umsós rud ag go mission té nach fuile gobert. Mí gá go dití. Ach scap an focail agus búla mid le chéile tí haig níos déanaí tróna. Céir faoi sin? Yeah, fech sé sin go brá. Tás á méistigh sa trúpa mar sin. Cí mé níos déanaí tá, right? Okay, slán. Hallo, Sinéad seo. Tá sam. Brennan ní féidir am lear faoin ach tá sé riochtana go múla me le gan bhil. Níthe a nniu más féidir tá sé pránach. Cearcolóir? Ja, bheith sé sin tá. Méfic mar sin? Right, slán ón. Ní raidim na reinstide. Ó, ná habar bhfuil tosí golig tosnú. Ó, dar náid begin de cloistefa de dódar Teresa I hé. Look, ní léon táfad I baint leis, ní leonach rám éis. Tá a dáthir tú carhar. Look, tá teige fléile sémas inniu, ná dín sús dín sin go dtí go leisimiid ceirtal aráige, okay? Ó tá hentín deanta sus a gálaí hena hen. Agus mátá uigeanna sa garí sin bés ag an altra céir féidir lena dhéana faoi. Hen, síram sa gur drá óman na tan. Bete go heart tá siaras ar fáid. Tarrant siar, síle, sé seo an rud is mór ina mé má híal. Tess, ó go mai just ní waim sa go mai fadu da. Rud a bíú buntig teglis just ú. Síle, bhrálam do chuid takeíocht. Yeah, agus báil am sé hart daid. Right, a béimiis ceart mar sin nach mé. Yeah, a tarn tar dalle. Céirt. Maidir se hes cuairte. Se. Bhaine se fáine chu síí an ar a radio bhil? She's not happy bhfuil tú géirí cinseach a chur a bhain. Ní lei. Ah, look, ná, bhí géin imniuirt. Ní mach bí mag. Cama rug bhil se goilinn go mór an tan. Tá suir paranoid tíochttar. Tá me se chodanna chéna. Bhfuil? Ar áit fiog mar seo.
Ní tá le déine daoine seachas bheith caiint. Ach be se lí cartar le bhd. Sú an go an cartar. Hi. Ellie. Hi. Níos céal? Well, há deiscéal agam dín. Bhís caiint leis snéadnú agus dú tí go bhfuil si an deile le meic. Choréide. Ní fádan is na go méid an líar na gine agus an lead san na bhadú náte. Buchas mór le dia. Meid taiad? Ó, ní bheith gur mágad. Tá meid slí mar lídí tí haig. Có líomhar go táisiúlaige? Ké? Táig. Tá sé héin agus seán a ggéirigh tuthe sír hógan de gart leanamh. Cort na leanamh? Ie, sean rélig de leanaí bheith. Well, beg petition gan tí haig tron hóna bheile bheith híú. Sin á mis rud a ben haig. Scap meallar sa Tom. Ó, dúd le brehorm sa? Well, bergam sa mecht. Tá na héanamh le agrúgam. Well, gof mi se leid. Tá pinta bhfuil mar émo. Agus Jack, beg dead leis an scíal sóras ar fad go lua. Cí mé tá. Tá. Tá sibh tentar a géis lom teas a gom. Sna fágó cardú go a híle an dá feibanna fléló. Ba ní héan aine gur bh dééis amachchas do thir. Thula mis gur se ggólan trúna sin. Meiste go dtíar taigh sa thuirt. Bhil dúirt a hen gláánna a han hísin gur déisna bhíon lácht. Sníú arósa go bheith Jason óach. Ní cheapan go maiid taigláirtach na Jasonis. Drohams. A níos sin ferailte. Ní har an idirine as tá héige díú. Hi, listen, bhain sibh seolamh tá na héana eile an so. Right. Yeah? Jeez, Bernie, ceafar tú gáirí? Na bhí seán í rámhirlí. Mis ceap nach daine se lom chuirbe. Ja, well, tá mis rála. Mis ceap gur se andáir ide. Ní mis gáil fáil í riomharíist. Liam, you're an ach scanna. Ja, well, hín ceart a cóín rúte go cheart cholachan na seo aice. Liam was cad hé. Ach brála me na vínsta mar se. Gwan, cas é ríise, me go reicáil ríist. Ó, is cuimireach nam sa go maithe. Bhí na huanaín sin cear go leor. Bhfuil is said ní ra cead aine goil is sprín sin ar bhí mu na ngasúr. Bhí rud a cínt rónda díomhar a bainte sin áid. A chámuid a bheith ná sin na chró cholinn? Ó, ach, díaran go na dac méid íon sin. Bhfuil sa go dtíon sme? Laura meile se sagart. Bhfuil a hens, go múla sa go siúd, chuil bhlas fhí náid. Well, an féad linn rá mar sin mácha imid amach go bhfuil uig na sa chort. Nach lig imid don tógáil ar aig. All right? Well, is féad linn na héana mar sin an achanísa a híniu agus an san tá míid cuiste. Ali go bhnar a chaim mé se ri tá chuine fránach cham. Cadé? Look, ba mé reis go lugus is féidir. Liam, bantaine bheits. Ní bhaid bheith lechod ar ire. Well, tá me ban taine bheits, gur má a bharnaí. Mas go an sin. No, so. Oh, Andy. Hello, Liam. Dr. the hacker to B&B, if you may have to go to Hawthorne. You're mad. The man Malach, she's going to pub with Sraith Melema. Popcorn, Mr. Lad. Hey, Bert. Oh, check it out. Good on. Hello, Bernie. Got that video? Oh, can wall holding on your. Will I wear it? Ja, wel, wie moet bantaine bheits na gur cúisteachar? Agus got that in? Babe. Oh, but they're all in my call. Mr. Lad, Liam Arnhem and Chugus Banner in the Knockcliff. Oh, kid me the fight, Ruth. Sí sí is on. Catach go pránach san nach féiteach sé fannacht go dtí mórach. Nach go leon túr mad? Can sa meach. Look, níor tháinig mé an soch an clifí éimmert. Catá le rá agad. OK. Tá ráfla gol timppel futain agus bhui tam. Agus canna sa bhaine sin lása. Sa cuí is gur bé macatá scapan a ráflaí, as gur bí Ali má charathe tá mar ceap magé. Mac. Bhín teisna gcónaí in a bhíreach tribló a haint ar roiine. Bhfuil go ddíireach sin íon haib.
agus sa cá seo sé héana bheits híos leis. Creidir nála go bhfuil mac a géirí díalta sa bhainte macarí. Téann sé seoir fád siar go dtí achtar hála nuirí. Agus inis tá Tom agus Jack gortathe go mór, agus tá ealaí anna bhuatha. Is gat is féidir lumsa dhéana. Well, inis do mléon íorneas nar áflaí. Mar a bhfuil tá feibh mac. Gad na héamh. Ón tá coolar eisceocht túil ag mac, agus gheall méid áthair go ghuiónn súlar. Má dá mac a gin sin scéalta. Well, tuigeann tú nach féidir le mééis seo phléileat, ach tá táchaí bheic ag breag go mór ar an éirne bheith hinste. Cad go tíireach atá mac ar rá fuaim héin agus Tom. Deir sé go bhacha sé tú héin agus Tom a póga chéile. Ar leir tú le Tom fé? Níor leabhar. Fós. Agus má tá mac a gin sint na fíorne. Cad éon scéalan son. Wa ba daoine gorta ar nóa. Ach ar leid ní bheith ag or déint ar bheic. So? Owen. Tom an rá le Tom. Is lean an sin. Tá mac a gin sin na fíorne.